Привет. Okei, okay. Kõige haigem on see, et see toolil on sõike tunne, et seda rebib mind. Kuule, mul hakkab halb isegi ju. Täitsa pekkis. Siin on mingi väga teistsugune tunne praegu. Siin on mingi väga teistsugune tunne. Mul on motion sickness täiesti pekkis. Ta on kausi sulle. Mul hakkabki see, nagu ma päriselt liiguks. Konkreetselt hakkab see, halb hakkab nagu. Ta on kausi sulle. Ei, ma saan, tulen toime sulle. See on selle pärast, et no ma olen... Oh! Täitsa vekkis nüüd motion sickness. See on selle pärast, et ma olen muidu mänginud vaata ja ma olen arjunud sellega juba, et mu keha on paigal ja mul toimetan on Ameerika mäed vaata. Siin on nüüd see, et ma olen esimest korda nagu auto istmel. Kui ma oma kodus tooli taga olen, siis mul ei teki seda ka selle VR-iga automängus. Siin keha on arjunud, et peab tundma mingit füüsika jõud, et ma keeran, ma pööran. Ja see on puudus, ajul on praegu niimoodi, et mis toimub nagu. Et see vajab arjumist nagu. Mul oli praegu siuke motion sickness, et liikumine käib ja keha nagu ajus on ka, et mingi liikumine peaks toimuma, aga ei ole. Ja siis on nagu see, et ja siis kui auto praegu hakkas ära minema, ma olen siuke tunne, et mida võiki, ma panen kohe pakkina. Ma olin nii olen, ei. Väga teile, väga crazy. Peab käib ringi täiega. Peab käib täiega ringi käima. Väga crazy. Väga crazy. Ja ongi. Nagu Ameerika mäges oleks. Mingi liikumine käib, sa sõidad, sa liigud. Oh. Ja ongi sõike naljakas tunne, et aju registreerib, et sa pead liikuma. Sul käib mingi liikumine, mingi pööramine. Aga tunned, et nagu keha liigub ka. Või see... Lühidelt öeldes on sõike tunne, et aju ütleb sulle, et su keha liigub, aga su keha tunneb, et ta ei liigu ju. Aga aju ütleb, et ei liigub, küll liigub, vaata, mis toimub, su keha liigub. No. Ja see on sõike segadus nagu kehas. No. Ja sellega ma ei ära harjuda. Aga igades, siin tekib, aju teeb sulle mingi sõikse efekti, et sa ei oska seda ette ka kujutada. See rool ja see tool ja kõik see, et sa oled siin sees, siin tekib mingi väga huvitav efekt. No. Kodus toolid, aga puldiga seda ei tule, noh. Väga crazy, noh. Jaa, ei, nii ongi. Jumala tuus, noh. Et paha lugu, et rada ei tunne, vaata. Proovime niimoodi. Ei. Nii on kõige parem, noh. Ainult, et käike ei näe nüüd, vaata. Okei, nüüd harjub ära vaikselt. Aga jah, nüüd hakkab ära harjuma, läheb täitsa mõnuseks. Jumala tuus, noh. Aga niimoodi tuleb motion sickness, see on päris kergesti. No, kaamera ise ka ju päriselt pead vaata. See on hea efekt, kui päike silma päästab, tõsta pea kõrgemale, katus alla rohkem. Sest tahad, sa vaatad läbi katuse välja. Okei. Okay. No, ja näe, mul tuleb päris hästi välja niimoodi. Jah, õige. Oppa, hakkab tulema, no. Kõrvad, kus kihutavad. No, mis teil siin toimud nüüd siis? No? Mis teil teid asi? Oi, kui äge! Mune peki! Lihtsalt läks, noh!
Jumala kõik. Thank you, this gonna win. Bye guys, bye. Ma tulen peale pärast tagant järgi. No mis trop siin käib, no. Aske mööda. No. Ei no jah, rooliga on juba et teine asja kui võrreldes pulligast, et siin kõik need vastu tunda, jõud ja asjad ja kõik see ja siis nad olid täitsa hädas sinu poisid. Aga jah, oodake järgi, jah. Aga see, et ikkagi vaatad, kui vaatad, see päriselt peab kõik mitis. Saad seda jutu sisu imetada ja see on ikka kõik ja kõik need efektid üle klaasi, mingid varjud ja väikse valgus ja see on päriselt ka nagu siin sees, kes muidu mingid rallid teeb sõitnud või paned mingi emasi ja rooli taas, ta on ikka elamus. Nagu täiesti teises maailmas, konkreetselt teises maailmas. Akna peal mingid mustuse jäljed ja väga hullikane. Ja see mäng on ikka realistik. Oled iga saane. Saane niipidiga. Ja ma võtsin uuest, mul on digitaalne see armatuur vähemalt. 20 aastat järgi, see on nüüd kõik olid alla 2000. Pidid Honda võtma. Kus kisub, kuuleb, poisil on kuuleb, No vähe ägedem kui Mopperalli, jah. Rõõm kisub ja see on ikka, jah. Aga mul helid kõrvas ka, see oleks väga umbes, noh. Ikka, no suht lõigata, jah, mis ma siin ikka. Väike two-wheeler. Võtta nüüd paistavad juba, jah. No vähe ägedem kui Mopperalli, jah. Rõõm kisub ja see on ikka, jah. Aga mul helid kõrvas ka, see oleks väga umbes, noh. Ikka, no suht lõigata, jah, mis ma siin ikka. Väike two-wheeler. Mille või? Sealt peab oma nüüd kõik lähevad rõõmsalt oma formulitega. Ootan kohe sõidama. Aga on siis kiiret jälle nagu neil. Ah, nii. Poole. Mis see kõik reisi? Kõik tükid on siin. Noh, need ei ole mida tükid. Nooo!
No on, no mis tunne siis on teistmoodi või? Päris hull on, jah, hull türa küll. Mis keeled? Sorry, aga... Valge au. Aga noh, tuleb ju päris hästi välja ühesõnaga. Ma tahan endale seda. Aga ma olen nii hullult selles mängus sees, et ma olen hakkab palav praegu. On nagu elamus siis teissugune ühesõnaga. Õige vasaga. Pakt liiga vara piduda siin. See on hea, kui halb jaakes ongi, sa saad seda pikalt mängida, ei ole nagu probleemi. Tüüp on... Veo ja kontroll on peal. 110% immersed. Nojah, ma siis tulen õhtul järgi. Need mängija käed on kõige haigemad. Sa tunned, et nad täpselt nagu olekski sinu enda käed. Fuck you! Thank you.
täiesti suurim. Ma sõidan sama ootega ja ma täiega failin sellega. Ja näed, täpselt sama moodi. Alustan uuesti. Mingi hea läheb ka üldse tuli, praegu kindlasti, et sai mingi hea sõidu ka sisse. Mingi paar head kohta sai. Seal mingi hea seiv oli. Esimese korvi crash oli korralik. Vaata. Wow! Ma arvan, et kuradi libistab see auto kogu aeg.
Hans oli all. Go on, buddy. Try and catch the guy in front. You can do it. One more lap to go. That's your best sector two time so far. Viimases kurvis. Täiesti lõpp. No nii. Sorry, boys. Me mis seame täis kokku mingi üle uhke kõik. Oi, kui kiire täidud, oi. Siin on ikka kiirus taga. Kui sealt nüüd lähevad? Oi, see on ikka see, jah. See, kus asja välja läks, on täiesti rinsid. Nagu praegu oleks päriselt ka mingi kaamera filmiks selga. Ja siin sa oled päriselt ikka nagu kokpiti sinna kuhuks pisikeses väikses kuskil kastis. Ja see ikka tõepoolest on. Ja aga on just see, et su käsi liigub kas rooliga täpselt samamoodi kaasuna. Rooli kõik, see füüsika jõud käib roolis ka läbi. Kõrvud ka vaata kui tahad ja see on ikka
algus on väga harjumatu, aga harjub ära, see on lihtsalt nagu hakkati mängima lihtsalt. See kiirus. Ma niimoodi võibolla saan selle asja paremini kätta, aga see kiirus on ikka võimasne. Niimoodi on nagu lahja, see on väga hea ülevaade, väga hea mängida. Aga seest on ikka väga realistlik. Noh, mingi seda arvan siin. See on küll eriti kiiruse sükkane. Väga crazy. Asfaldi kaamerasse. Oi, siin on sõike kiirse tunnetus, no. Väga crazy. Ainult, et näe pöörakad üldse. Oi, see kiirus on nii krets. See on nii õigat. Ei tükid enda. Mul on midagi nii katki, et ma ei sõidagi enam. Sõidan ikka! See auto on niimoodi ehitud, et see rööda on nii minas, et paska on mööda vaarata, kui sa siin liiga palju keerad. Põhjalt oponentene on nende vahel oleks huvitava lasta. Võibolla mingi ringi käivad järgi. Opa, tulevad. Oi, kui hea, tõigest näed ja lähevad. Autode detailid, graafik on nii ilus. Jaa, oleva. Tõigeltest vaatad enne. Ma tunnen selja peal kõik need käiguvahetus ja mootori nürinad ja süksed asju. Ja noh, muidugi VR-is see on nagu põhiline. See on nagu täismäng praegu, täis elamas. Kõik keha tunnetab seda asju ja see on see, et saad ringi vaadata. Ma pean reset view panema. Ja nüüd saad aru nagu vormelit. Taga on siin igasugused autosid. Ja mingisugusel mägedevahelisel Kalifornia mereäelisel maanteel läheb ralliks. Aga just see mootorin müra seljal ja kõik süksed asjad. Käigu vahetus tunned kõike nagu ja. See mäng on nagu niimoodi VR-i jaoks tehtud. Ja see kvaliteet, noh, see on see graafika, detailid, siin on mingi päikse kiired puude vahelt ja puude varjud ja vihma piisad auto kerele. Ma olen asja, no ma ei ole mingi prof, ma olen asja lihtsaks teinud, mingi automaat käigu kasti peale pand väike pööramise juhendan ja sest ma ei tea seda kaarti peast. Aga siin on võimalik käikude ja kõigega vastased raskemaks panna ja ikka väga keeruliseks asi tähendajaks. Lume ja sadu tuleb nüüd või? Ilmastik olen pannud siukse hästi vahelduva. Issa on mul sabas, noh!